Halo, assalamualaikum. Jumpa lagi dengan saya Zadin channel ini guys. Guys, teman-teman, ada satu alat ini bentuk lain dari sebuah mobil. Ini kalau ini mesin, hanya mesinnya, kalau engine-nya ya. Kita akan mencoba. Tadi sudah dicoba nyala, tapi ada suara yang sangat kasar, gitu ya guys. Lihat teman-teman ya, suaranya sangat kasar. Ini saya melihatnya, ini suaranya timbulnya dari depan sini tadi. Ini saya memprediksi, memprediksi ke apa. Ini suaranya terdengarnya dari ini, saudara-saudara, teman-teman, dari alternator pengisian aki. Ini kita akan coba melepas ya. Suaranya ini biasanya lakernya dalam sini biasanya suaranya. Soalnya keras sekali suaranya. Nah, ini teman-teman ya. Bisa dilihat ini ya. Suaranya sangat ngeri. Ya. Rak gitu. Begitu diputar langsung. Nah, ya kan? Ini analisa sementara, nanti kita akan mencoba melepas dari dudukan. Ini gampang teman-teman cara melepasnya ya. Dudukannya ini. Kemarin saya pernah membongkar ini dan mengganti brostelnya yang ada di dalam. Begitu teman-teman ya. Nanti kita akan mencoba kalau menurut saya ini jelas suaranya dari ini. Ya kan? Gitu diputar langsung gitu. Ini lakernya. Begitu teman-teman, semoga video ini membantu ya. Maksud saya membantu menganalisa ini. Ini berlaku juga di mobil teman-teman juga ya. Kalau terdengar suara ini kemerowotok seperti ini langsung cek aja di kisaran ininya, alternator pengisian akinya. Jadi jangan bongkar dulu semuanya, tapi langsung aja dicek yang ini, alternator. Ini yang sering rusak soalnya. Gitu teman-teman ya. Ini kan ada kumparan di dalam kan panas ya, jadi memang cenderung lebih sering rusaknya di sini. Bukan rusak sih, ganti aja lakernya. Begitu teman-teman ya. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe-nya. Assalamualaikum.